Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 9 mac, 2024, World News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóboror surhí. RSO loi militeri loi larái nogoríbou buli hoi militeri kaunsilor elan. Rohingya koum ókkolor awaz ARSAr bura hórkot nosai hoi. Batfari bondo, Indiyar mazé asé dé áthaça Nur Kamal. Hóboror kúlasa. Rohingya Solidarity Organization, RSO loi Bormar militeri kaunsil loi honó hálotor mazé larái noóibou buli hoiyóre aziyar thaimor mazé elannama diyé militerir torfóttun. Militeri kaunsile hoiyé dé Rohingya Solidarity Organization íba loi añára loi honó ducmoni nái, hítara zudi Mog bagir uore hámla gorédde óileyo añárar target ó ekkán, Mog bagire dóngco gorón, Mog bagire duñron, yián ó añárar target. RSO ye zudi militeri kaunsil loi ettehádot sóllukot no ai larái nogoilleyó, militerigín militeriye síra goilleyó, RSOrgín RSOye larái síra goilleyó, honó hálotor mazé híyan ducmoni noóibou buli militeri kaunsilor torfóttu hoiyé. Añárar ducmon óilde uggúa, zibá néki Mog terrorist bagi asé, ibá óilde fura Bormar ducmon, en hoiyóre de asé militeri kaunsilottún elannama diyé. Rohingya Solidarity Organization, RSO saidottún militerir elannama yíanor mazé honókkan statementot honókkan juab di nuaiyé dé yían ó dahá giyé. Militeri kaunsile aró hoiyé dé ki, ze larái íba néki boóut mac lóti Mondur mazé soillíl, héndilla larái aró muúntu solibóu dé yían ó añára acá gorír, en hoiyóre de asé statementor mazé boyan diyé. RSO loi militeri loi honó hálotor mazé mukámuki ar hoziya fózat laráir enkam noóibou dé yían militeri kaunsilottún sáf sáf boyan diyé. Aró hoiyé dé ki, ar Rohingya Solidarity Organization, RSO ye zudi tarárgín tarár boitta gorí Mog bagir loi attacking gorédde óile, híyanor mazé añára honó hálotor mazé RSO loi ducmon noó, bólke añára terrorist Mog bagir loi ducmon de, en hoiyóre de asé militeri kaunsilor torfóttun elannama diyé. Yían óilde VOA Bormesar report. Yíantu hoek din lóti ARSAr hóra maincór dhái ókkole dhoilla bodhoilla kemor mazé fózat toiyar gorí félaiyé dé, ar Bangladecór hókumotor against dhoilla bodhoilla video ókkolor mazé boyan dedde, híin ar nosai buli hoi Rohingya koume awaz ókkol diyat asé. Rohingya koume aró hoiyé dé ki, añára honó hálotor mazé ARSA terrorist group íba añára nosai, añára Al Yakin hoóde íba añára kemot nosai, en hoiyóre de asé maincé abas tuillé. Aró duniyaré request goijjé dé fura Rohingya koume ziín ARSAr hóra maincór dhái ókkol bura bura terroristor hórkot ókkol gorédde híin joldi joldi stop goríbolla duniyar world communityré fura koume elan diyé. Aró fúañti fúañti aró elan diyé dé Bangladecór hókumotoré dorhás diyé dé fura Rohingya koume ziín ARSAr bura hórkot ókkol keme keme gorá cúru goijjé, híin joldi joldi stop gorí ARSAr hóra maincór dhái ókkole ainor kuthót tulí joldi joldi sásti doónnan becá bicí zorurot óiye buli Rohingyar murubbi ókkole boyan diyé. Aró Rohingya murubbi ókkole aró boyan diyé dé, ARSAye boro boro alem ókkol, mastor moloi ókkol kotól gorí félaiyé dé, íinor hétafó murubbi ókkole elannama diyé. To, mane, beaini suzuk subida asé, ín beggín buk goríbolla tará Bangladec sorkaror birodita goríyore ki gorér ze, Bidiyó tulé ze. Óne ze? Bangladec sorkare ki añárar hóti goijjé né ze? APBn fulice honó hóti goijjé né? Honó sorkare añárar honó hóti goijjé né? Sorkar ziba asé, ibá óilde ki sob somoi añára zonogonor nirafottalla nirafot der né no der? Toi e zagar maze zun katel óle, ARSA zará asé, ARSA alekine, ítara Bangladec sorkarore foñsaibolla bóli, Bangladec sorkaror duara ítara zulum gorí no fare de tolla bóli, Bangladec sorkaror duara ítara zena gorí no fare de tolla bóli ore Bangladec sorkaror birudde tará ki tulé ze? Bidiyó tulé ze. Ine de zedikin bidiyó tulle alekine ARSAye, ine óilde ki sompurno hodin bua, ar ziba Ataullah hor, Ataullah hor de ite óilde ki añárar Rohingya no, ite óilde ki honó ekkán decottún aiyóre, añárar lidar kualaiyóre, añárar zun ektivist ól asé, añárar zun boro boro alem ól asé, ze alem ei fitibir maze añára kiyamot foijjonto toiyar goitto saile toiyar gorí no faijjum de endilla alem ókkolore, endilla mastor ókkolore, tará ki gorí félaiye? Hótom gorí félaiye. Ei somosto Hasina ehón gorí no fare de sorkaror duara, gorí no fare de tolla bóli, sorkarore foñsaibolla sorkaror birudde tará bidiyó ókkol tuler. Thík né bethík? Thík. Mane? Toi ehón añára Bangladec sorkarore hoito saidde, ze eçé fulic ókkol, APBn fulic diye aró mozbut goríyore dibálla, taráre aró kuwot barái diyore, añárar hefazotolla, añára zotodin foijjonto eçé así, totodin foijjonto añárar hefazotolla aró fulic wagaira barái diyore rakíbolla bóliyore añára sorkaror hañsé abedon zanair, sorkaror hañsé rikuwes gorir, sorkaror hañsé añára onurud gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei Bangladec sorkarottún añára yá zendilla Bangladec sorkare bibinno dipartment diyére, RAB, fulic, ene, tarfore zaiyére oi senabahini, ei somosto sivil difens goríyore tarár birudde haz goríyore, tarár operecon goríyore, ítarare mithaibálla, ítara zato uggúa katel guruf de yían, Bangladec sorkaror dót faiyore, ítarar birudde haz gorí de yíanor maze añára ei Bangladec sorkarottú modot sai né aró? Añára Bangladec sorkarottú modot sai né? Ar ei ze yá zero pointor maze ziba hamla goijjé, zero point maranor fore, zero pointor maranor fore tará ei Bormar militari aiyóre ei ze Ataullah asé, ziba dalal, Bormar dalal de yían añára etodin foijjonto mone mone giya goilleyó, sondeho goilleyó, zedin zero point maijjé, edin militari aiyóre ze tará barái loi giyé, Bormar militari aiyóre ze tará barái loi giyé, yíanor maze añára ki óiyi? Añára siyór óiyi né ze? Bormar militari aiyóre barái loi giyé né ze? Loi giyé de no né? Yíanottún hok din lóti zibá uggúa Indiyar mazé áthára Nur Kamal hoó, social platform or mazé foriso asé. Ze Nur Kamal néki yíanottún hoek din lóti éndilla dhoilla bodhoilla Ruáingaré modot gorír, Ruáingaré sáhara dir, dhoilla bodhoilla hotá ókkol batuwari, batfari hotá ókkol hoó, becá beci Ruáingar éndilla dhoór manúic, dhai dhoór ókkolottún thiañ foicá loi, 5 thiañ di, 10 thiañ hái felai, iín bura hórkot ar dhahañthi kriminal hórkot iín gorédde híin dóro háiye. Yíanottú hoek cótta age ziín Bormáttun manúic ókkol aáizargói, hítararé sáhara dedde thaimor mazé áthára Nur Kamallaye zibá Bangladecór Kosbazar distrik ummar uggúa midiya asé, íbar nam óilde Mahbul Alom Minar. Híbattún átháraye dhoilla bodhoilla Ruáinga koum ókkol foran basaibólla aiyér dé hítarar vidiyo, ziín lac ókkol dohón gorár híinor vidiyo áthára Nur Kamal hoódde íbaye Mahbul Alom Minarottún rikuwes goijjíl. Rikuwes gorí baade áthára Nur Kamal hoódde híbaye hoódde Mahbul Alom Minaroré, aññí tuñí añáre vidiyo diba, ziín manúic ókkolé ziín añárár koume thiañ foicá dibou, híin añára tuñí loi fúam borat goríyum, 10% maincóre diyum buli hoiyóre zasé áthára Nur Kamale WhatsApp or mazé boyan dil. Híyanor mazé Mahbul Alom Minare sáf sáf inkar gorí di, iín ottór ham nogorón sa, yián ekkán zulúm ar kiyamotor maçór mazé juab diya foribóu, eén hoiyóre zehón inkar goijjé, Yíanor fúañti fúañti Athára Nur Kamal hoóde híbaye Mahábul Alomor minaror hétab, endilla dhoilla dhoilla Ruáingar ekthibis, Ruáingar hiumenitarianor mazé ham goréde endilla maincór hétab bidhiyo bana cúru goijjé. Aró uggúa Ruáingar hiumenitarianor hókkor mazé ham goréde Yunus Arman buli hoór, íbar hétab ó dhoilla dhoilla banouthi gorí hotá ókkol boyan de. Yíantu gelle háliya yó endilla armir loi konthek asé hoói, armire endilla manúic dóra der, armire ARSO les fúdun Atháraye banouthi gorí banai midhiyar mazé dhoilla dhoilla fokkorai gorá cúru goijjé. Athára Nur Kamal hoóde híba uggúa boóut bosór lóti Indhiyar mazé ziyán Háidarabad asé héçe zindigi guzarani gorér. Híbaye 2021or mazé héndilla kiristan ókkol loi taalluk gorí gór ókkol, garí ókkol kinné dé, loiyé dé, yíano dahá giyé. Íbar ziín solasol asé, bekkún kiristanor solasol loi yían Háidarabadot asé dé Ruáingar ekthibis ekzone sáf sáf boyan diyé. Zibá Athára Nur Kamal hoói sosiyal midhiyar mazé foriso asé, híba óilde Ruáinga koumor bútore uggúa becá becí frod ar endilla batuar, endilla dhoilla dhoilla maincóttun bóñrai gorí thiañ foicá loóde. Héçe bútore bóliye Ruáinga koum ókkole, Ruáingar yut ókkole awaz diyé. Aró íbar name Indhiyar boro boro cenel ókkolottún bura toskara gorí Athára zibá Nur Kamal asé, híbare honó hálotor mazé modot nogoríbolla, íbare kessú hálotor mazé íbar ekthín, híbar átor haça dekí maincé fet furani loi becá becí modot ókkol diyél. Ze modot gín néki híbaye zuwa kélat, nicá hánat, héndilla nas gan gorár mazé giyói dé yíano foroman goríyoré Indhiya niyusottún elannama diyé. Híanolla bóli Ruáinga koume aró aros goijjé dé, ziín dec bidecór mazé Ruáingar dhaidhor ókkol héndilla thiañ foicá óla asé, hítararé aró furá koume rikuwes gorédde, zibá Indhiyar mazé Háidarabador zibá Athára Nur Kamal asé, íbare honó hálotor mazé modot nogoríbolla ar íbare thiañ foicá nodibólla Ruáinga koum ókkole rikuwes goijjé. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.